Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Forum Komunikasi Dewan Komisaris Bank Pembangunan Daerah Seluruh Indonesia Wilayah Tengah menggelar pertemuan selawas 2 hari dari tanggal 7 hingga 9 Juni 2024 di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Pertemuan ini menjadi ajang untuk saling berbagi wawasan dan pengalaman serta merumuskan strategi dalam memperkuat peran Bank Pembangunan Daerah. Forum Komunikasi Dewan Komisaris Bank Pembangunan Daerah Seluruh Indonesia Wilayah Tengah menggelar pertemuan selawas 2 hari dari tanggal 7 hingga 9 Juni 2024 di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Acara jamuan makan malam untuk menyambut tamu undangan nang hadir diselenggarakan di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, malam Sabtu 7 Juni 2024. Kegiatan ini dihadiri Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, nang diwakili staf ahli Gubernur bidang ekonomi wan kemasyarakatan Agus Dian Noor, perwakilan OJK Pusat Darmansyah, Kepala Perwakilan BI Provinsi Kalimantan Selatan, Dirut Bank Kalsel Fahrudin, beserta jajaran, PLT Ketua Umum FKDK BPSDI Didi Haryono, wan seluruh Dewan Komisaris. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor melalui staf ahli Gubernur bidang ekonomi wan kemasyarakatan, Agus Dian Noor, meminta forum menyempatkan melihat wan menikmati keindahan wan keunikan berbagai kuliner wan destinasi wisata nang ada di banua. Salah satunya menikmati wisata alam atau suasana pegunungan di Desa Kiram, Kecamatan Karang Intan, Kabupaten Banjar. Sahbirin Noor berharap pertemuan ini menjadi ajang untuk saling berbagi wawasan wan pengalaman, serta merumuskan strategi dalam memperkuat peran Bank Pembangunan Daerah sebagai penggerak pembangunan ekonomi di wilayah masing-masing. Burung dara terbang di atas awan. Cakep. Terbang tinggi hingga tak kelihatan kenangan. Gubernur Kalimantan Selatan Haji Salam ini kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komisaris Utama Independen Bank Kalsel, Hatmansyah, wayah takuni Prima TV, mamadahakan ada 10 BPD nang termasuk dalam Forum Komunikasi Dewan Komisaris Bank Pembangunan Daerah Seluruh Indonesia Wilayah Tengah, yaitu daerah Jawa wan Kalimantan. Hatmansyah menyatakan sangat bersyukur wan mengapresiasi atas kepercayaan forum nang melaksanakan kegiatan ini di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Forum Dewan Komisaris kan dibentuk ya untuk apa namanya, wadah untuk bersinergi, berkolaborasi, meningkatkan kebersamaan ya, sharing pengalaman antara pengurus khususnya Dewan Komisaris Indonesia, tentu dalam rangka untuk apa namanya, meningkatkan peran khususnya peran komisaris, peran PDI sendiri, ya membangun daerahnya masing-masing. Kita dalam konteks transformasi BPD itu kan apa namanya, masalah kelembagaan kita, lalu masalah daya saing kita, kemudian termasuk juga kontribusi kita terhadap pembangunan di daerah itu seperti apa. Nah, inilah melalui wadah FKDK inilah kita berembuk bersama-sama. Kita gitu. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin mamadahakan jamuan makan malam ini pesertanya kada hanya dari wilayah tengah, namun ada pula Dewan Komisaris dari DKI Jakarta wan Maluku nang datang pada malam ini. Fahrudin mamadahakan kegiatan ini nantinya akan berlanjut dengan seminar Forum Komunikasi Dewan Komisaris Bank Pembangunan Daerah Seluruh Indonesia Wilayah Tengah yang akan diselenggarakan di Galaxy Hotel Banjarmasin. Jadi, alhamdulillah, malam ini kami melaksanakan welcome dinner untuk acara Forum Komunikasi Dewan Komisaris untuk wilayah tengah, ini meliputi Jawa dan Kalimantan. Alhamdulillah, malah beberapa Dewan Komisaris dari Maluku, dari DKI ini datang malam ini. Alhamdulillah. Dan Ini merupakan ucapan apa, rangkaian selamat datang, dan besok hari kita adakan acara puncaknya, seminar Forum Komunikasi Dewan Komisaris dengan tema POJK nomor 17 terkait dengan, ini erat sekali kaitannya dengan BPD. Apa harapannya, Pak, melalui ini BPD ini? Harapan ini melalui ini kami bisa lebih kompak lagi untuk menyelenggarakan kegiatan-kegiatan yang apa, dihadiri oleh seluruh daerah. Dan ini tahun ini kedua kalinya kita ditunjuk sebagai tuan rumah. Bulan lalu kita sebagai tuan rumah forum service yang dihadiri oleh 21 BPD seluruh Indonesia. Nah, ini yang kedua, mudah-mudahan pada kesempatan berikutnya malah undian Simpedes Nasional yang kemarin kita menangkan bisa kita laksanakan di sini, Banjar.